La i30 est la compacte de Hyundai, concurrente des 308, Mégane, C4 et autres Golf. Malgré son lancement récent en 2012, la i30 a déjà eu droit à un restylage fin 2014. Les modifications sont toutefois légères au niveau cosmétique avec une nouvelle calandre, mais c'est plus au niveau mécanique qu'on trouve les nouveautés avec l'apparition d'une boîte double embrayage appelée DCT, en lieu et place de l'ancienne boîte automatique à convertisseur. Cette nouvelle boîte à 7 rapports est uniquement proposée avec le 1,6 litre diesel de 110 chevaux et avec les deux niveaux de finition supérieurs. A l'intérieur, le restylage ne change rien visuellement parlant, on retrouve une planche de bord assez bien présentée, avec plusieurs inserts en aluminium et pas mal de rangements, avec une qualité correcte dans la catégorie. Les nouveautés viennent de quelques équipements absents de notre modèle d'essai, dont l'alerte de franchissement de ligne ou les sièges ventilés. À l'arrière, la banquette est confortable et l'habitabilité est dans la bonne moyenne de la catégorie. En revanche, la capacité du coffre annoncée officiellement nous paraît optimiste et de toute façon loin de celle des 308 ou C4. Contact et d'emblée, on apprécie une bonne insonorisation et la discrétion du diesel. La nouvelle boîte se montre très douce et évite les à-coups qui apparaissent parfois un peu lentes pour une double embrayage. En ville, la voiture est très agréable par sa douceur générale et son confort. On aurait juste aimé pouvoir doser un peu plus facilement le frein dans les bouchons pour gérer le rampage. Pour le reste, cette i30 montre un bon compromis et s'avère saine en toutes circonstances. Les 110 chevaux s'avèrent suffisants sur la route, même s'il ne s'agit évidemment pas d'un foudre de guerre. Concernant le restylage de la i30 circulée, il n'y a rien à voir pour les parties esthétiques extérieures et intérieures. Techniquement, en revanche, l'arrivée de cette boîte double embrayage est une bonne nouvelle pour les amateurs d'automatisme, puisque par rapport à l'ancienne i30 diesel automatique, la nouvelle consomme plus d'1 litre de moins en moyenne et passe en zone neutre par rapport au bonus écologique. Le tout pour le même prix catalogue, un prix d'ailleurs bien placé puisqu'à moins de 27 000 €, vous avez une voiture bien présentée, très bien équipée, sans oublier sa garantie de 5 ans.